nüüd on need ajakirjanikud, kes mõtsid läbi. Head ajakirjanikud, kell on 12. Alustame valitsuse pressikonverentsi. Tees on täna peaminister Kaja Kallas, kultuuriminister Tiit Terik ja haridus- ja teadusminister Liina Kersna. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Ja kõigepealt pean alustama COVIDist. Täna me näeme väga selgelt, miks on oluline, et valitsus teeb teadus- ja tõenduspõhiseid otsuseid, et me näeme, kuidas see poliitiline soov siduda COVID-i tõendi kadumine konkreetse kuupäevaga ei tööta, sellepärast, et see viirus ei ole meie kontrolli all. Ja nii nagu ma hindasin eelmisel nädalal, et see viiruse koormus haiglale hakkab alles tõusma, see on alati olnud nii, et ta liigub lastest siis keskealistelt vanemajalisteni ja siis haiglasse ja seda me näemegi, et see nakatumislaine, mis on väga suur, on jõudnud ka haiglatesse, nii et haiglaravil olevate raskeloomuliste COVID-i haigete arv on ligi 300 ja Terviseamet prognoosib siis ka veebruari keskpaigaks 500 rasket COVID-i haiget haiglates. See tähendab ka seda, et 10 päeva sümptomaatiliste COVID-i patsientide arv haiglas on hetkel 39, nii et mitte kuidagi 21. see 25 peale ei jõua, see ei ole lihtsalt võimalik. Nii et seda siis peaks teadma, et ainuüksi kolmapäeval oli haiglates 74 uut raskeloomulist COVID-patsienti. Ja koormus meditsiinisüsteemile on väga suur, seda nii siis patsientide arvu kui ka selle tõttu, et personal haigestub lihtsalt. Ja kõik sõltub sellest, et millal see nakatumine siis hakkab alla minema. Terviseamet on siin oma prognoose teinud ja loomulikult me saame kõik sellele kaasa aidata, aga selline poliitiline võidujooks siis konkreetse kuupäeva peale ei ole tegelikult aidanud ka kuidagi kaasa sellele, et vaktsineerimist ikkagi tõhustada. Ja ma tahaks võib-olla paar sellist müüti ümber lükata, mis seda olukorda raskendavad. Esimene müüt on see, et omikron on lihtsalt nohu. See ei vasta tõele. Kui me vaatame raskeloomulise COVID-iga patsientide arvu, siis see ei viita kuidagi sellele, et omikron oleks lihtsalt nohu. Meil on see ligi 300 ja see number on kasvamas. Teiseks, et omikroni vastu vaktsineerimine ei kaitse, ka see ei vasta tõele. Jällegi, kui me vaatame numbritele otsa, siis 82% haiglates olevatest inimestest, just raske COVID-iga haiglates olevatest inimestest on vaktsineerimata, pooleli vaktsineerimisega või tõhustusdoosita. Ja tõhustusdoosiga vaktsineeritud inimesed põevad kergemalt või ei nakata üldse. Me räägime just haiglakoormusest, nii et ka on öelnud teadusnõukoja liige, molekulaarimmunoloog Pärt Peterson, kuna antikehi tekib vähem, võivad vaktsineerimata inimesed paari kuu pärast uuesti nakatuda ka omikroniga. Vaktsineerimine annab laiema kaitse kõikide tüvede vastu pärast omikroni põdemist. Kolmas suur selline müüt on see, et varasem on läbipõdemine kaitseb ka omikroni eest. Ka see ei vasta tõele. Teadusnõukoja liige molekulaarimmunoloog Pärt Peterson on öelnud seda, et nakatuda võivad kõik sõltumata läbipõdemisest ja vaktsineerimata inimesed võivad uuesti nakatuda ka omikroniga. Ka on
tähendab, et me vaatame ainult haigla patsiente, aga see ei ole selles mõttes õige, et mõjutab ju kogu haiglavõrgu koormust ka see, kui meditsiinipersonal hakkab haigeks jääma ja peab seetõttu olema eemal. Ja samamoodi toimepidevusprobleemid siis esmatasandil, just perearstide, pereõdede suur koormus ja teised haiged ei pääse löögile. Ma olin ise abis eelmisel nädalal ühes perearsti keskuses vastamas telefonile, mul on ja andes siis välja neid saatekirju ja ma võin küll omast kogemusest öelda seda, et see telefon oli tõesti kogu aeg punane ja peaaegu kõik olid siis COVIDiga pöörduvad inimesed. Nii et kõigile ei jõuta ka tagasi helistada, sest neid kõnesid on lihtsalt nii palju. Ja see on sügavalt murettekitav olukord nii sellepärast, et inimesed jäävad haigeks, nii sellepärast, et inimesed ei pääse liinile, kellel on teised mured, kui ka perearstide ja pereõdede pärast, kes tõesti töötavad väga-väga suure koormuse all. Ja viies selline asi, mis ma tahaks välja tuua, on see, et tuuakse siin näidet, et Taani on vaba ja see COVID-i tõendi kaotamine sõltub ainult poliitikute tahtest. Et kui te vaatate neid võrdlusbaasi, siis Taanis on kogu rahvastikust vaktsineeritud üle 80% kogu rahvastikust. Eestis on üle 60% vaktsineeritud. Nüüd kui tõhustusdoosidest rääkida, siis Taanis on tõhustusdoose saanud 61,4% inimestest, Eestis 31,3% inimestest. Need numbrid on lihtsalt nii erinevad, et Taani saab võtta sellised riske, kuna neil ei jää inimesed nii raskelt haigeks, et nad haiglast üle koormavad. Nii et see on kindlasti probleem, miks me ei saa siis võrrelda Taanit või Eestit üks ühele. Ja minu mõelest on ka väga suur probleem see, et öelt poolt loomulikult kõik tahavad olla need head inimesed, kes toovad hea uudise, et nüüd kõik piirangud kaavad. Aga see on toonud tegelikult kaasa selle, et vaktsineerimise tempo on läinud totaalselt alla, sest et jääb mulje just, kui kohe kõik piirangud kaavad ja vaktsineerida ei olegi vaja. Vaktsineerimine endiselt aitab siis raske haigestumise eest ja vaktsineerima kindlasti ka tõhustusdoosiga peaks, et seda haigust siis vältida. Nii et kui sel tuleval nädalal on oodata siis seda, et see nakatumise kasv pöördub languseks, me juba näeme seda, et nakatumise kordaja on väiksem, siis Terviseameti hinnangul tegelikult haiglatesse on ikkagi kasvamas veel 2-3 nädala jooksul ja seetõttu me peame kõik sellega ikkagi arvestama. Me saame teha oma osa, nii nagu Taanis on teinud inimesed oma osa, on ennast vaktsineerinud ja kaitsnud sellega nii ennast kui teisi. Teistest teemadest energiatoetused. Tänaseks vast on inimesed saanud oma energiaarved ja need peaksid olema väiksemad. Vähemalt mul endal küll oli see arve väiksem ja seal on mitu erinevat põhjust. Esiteks valitsuse meetmed, mis me oleme teinud, siis mis automaatselt võetakse arve pealt maha kõigil elektritarbijatel, kõigil kodutarbijatel. Teiseks ka börsi hinnad on olnud madalamad jaanuaris, kui nad olid detsembris. Ja kolmandaks ka soojem ilm, kui oli detsembris, mis annab siis võimaluse selleks, et ka tarbimine on vähenenud. Ja näiteks elektriarve Eesti Energia kodutarbijale peaks olema kuskil 30% siis madalam. Ja kui nüüd selle sihitud meetmest rääkida, siis see sihitud meede, mida siis kohalikud omavalitsused jagavad inimestele, kellel on sissetulekud alla mediaani ja hinnad on väga palju tõusnud, siis nemad saavad kohalikest omavalitsustest abi ja seal keskmine väljamaksud toetus on 163 eurot. Nii et peamiselt on need toetused läinud elektri arvete kompenseerimiseks, on siis kuskil 89%, 8% siis kaasi ja 3% siis kaugküte
kulud. Ja ma tuletan veel meelde, et see sihitud meede kehtib ka veebruaris ja märtsis, nii et igal juhul, kui te nende kriteeriumite alla lähete ja praegune siis need meetmed, mis siis arvest võtsid tükikese ära, ei ole piisavad, arve on endiselt väga kõrge, teie sissetulekud on madalamad, siis selles sihitud meetmest kindlasti saab abi. Nii, julgeoleku olukorrast ei saa me paraku üle ega ümber. Meie liitlastega koos teeme siis suurt pingutust selleks, et veenda Venemaad sõjategevuse laiendamisest hoiduma, aga paraku mingeid märke sellest ei ole. Aga oluline on see, et me nii NATO's kui Euroopa Liidus hoiame seda ühtsust ja tõesti meil on väga tihe suhtlus siin igapäevaselt oma suurte liitlastega. Eile käis siin ka Belgia peaminister, kelle siis Belgia õhuväelased on Eestis tegemas ka õhuturbe missiooni ja on siin tegelikult juba 2004. aastast, nii et 17 aastat on nad siin olnud, 3 korda on eraldi käinud. Täna pärastlõunal ma lendan siis Berliini, kus mul on kohtumine Saksamaa liidukantsleri Scholziga ja koos siis Läti peaministri ja Leedu presidendiga, kus me siis räägime ka nendest teemadest, mis puudutavad Venemaad, mis puudutavad Ukrainat. Noh, liin on meil kogu aeg olnud sama ja seda me saame ka üle korrata, just see sama, et Ukrainal on meie ühine toetus, liikmesriigid valivad erinevalt, kuidas nad seda toetust annavad, aga see toetus on ja teiseks Venemaa igasugused ähvardused, nõudmised neile ei tohi alluda siis ega mingeid muudatusi Euroopa julgeoleku arhitektuuris teha. Ja kolmandaks on NATO idatiiva tugevdamine, millest me oleme rääkinud ja millest õnneks ka siis erinevad sammud siis astutakse, et seda idatiiva tugendada, sest see on just selleks vajalik, et tugevdada seda heidutushoiakut ja siin siis midagi ei juhtuks. Sõltumata diplomaatiast me peame olema siiski valmis selleks, et see diplomaatia ei kanna vilju ja olukord läheb halvemaks. Eelmisel neljapäeval me kaardistasime valitsuskabinetis siis ligi 6-tunnisel koosolekul riigi valmisolekut kõikides erinevates valdkondades selleks, et tulla toime juhuks, kui Venemaa peaks sõjategevust Ukrainas siis suurendama. Ja oluline on siin just öelda, et me kaardistasime tegelikult kogu laiapindse riigikaitse siis erinevaid valdkondi kõikides ministeeriumite valdkondades, sest et kõiki see puudutab ühte või teist pidi. Ja mida ma tahan rõhutada on see, et Eestile otses sõjalist ohtu hetkel ei ole, aga selge on see, et kui seal läheb ikkagi suuremahuliseks sõjaks, siis sellel on mõjud nii meie majandusele, turvatundele kui ka erinevatele siis aspektidele. Nii et oluline on see, et meil on olemas plaan. Loomulikult öeldakse ka, et jumalad naeravad, kui inimesed teevad plaane, aga parem, kui on see plaan olemas ja me teame, mida me siis teeme, kui me selleks ei valmistu. Ja tahan paar sõna ka öelda protestidest, et meil on demokraatia, mis tähendab seda, et kõikidel inimestel on rahumeelselt õigus oma meelt avaldada ja oma protesti, olgu see siis koroonakriisi ohjeldamise seisukohast, valitsuse vastu, kõigil on õigus seda teha ja seda ka tehakse. Aga seda tehes peab siiski jääma ka viisakaks. Politsei on olemas selle jaoks, et avaliku korda tagada. Meil on kokku lepitud reeglid, kuidas me avalikus ruumis käitume. Nendes reeglites tuleb kinni pidada. Nüüd siin on eelmisel nädalal väga jõuliselt ette võetud nii sellised füüsilised kui vaimsed rünnakud politsei vastu ja minu arvates on see väga vale, sest rünnak politsei vastu on rünnak
tegelikult Eesti riigi vastu, sest politsei esindab ju riigi institutsioone. Poliitilised jõud võivad minna ja tulla, aga politsei siiski jääb. Enamus inimesi siis austavad ja tunnustavad politseid ja politseitööd hinnatakse väga-väga kõrgelt, sest kõigil meil on ikkagi politsei abi ühel või teisel kujul vaja. Nii et eriti selles julgeoleku olukorras, kus me oleme, siis minu jaoks on aru saamatu, kuidas sellist ühiskonda destabiliseerivat käitumist õhutatakse tagant, arvestades seda, et suurtes kriisides me peame hoidma kokku. Ma mõistan inimeste frustratsiooni selle COVID-i kriisiga, ma mõistan inimeste frustratsiooni seoses sellega, et energiahinnad kasvavad, aga me püüame omalt poolt teha kõik, et inimesi aidata ja me saame ka kõik omalt poolt teha seda, selleks, et see viiruse suur laine läheks mööda ja haiglates ei oleks meil nii suur koormus ja siis meil olekski see vabadus. Et minu meelest on see omamoodi paradoks, et need kõige suuremad vabadusvõitlejad on need, kes takistavad meid tegelikult seda vabadust nautimast, nii nagu taanlased naudivad. Nii et katsume jääda siis mõistlikuks ka selles vaates. Ja veel üks mure, mis siin tekkis seoses sellega, et pensionite kojukanne on hilinenud. Igal juhul tuleb inimeste käest seetõttu vabandust paluda, et inimesed, kes on siin kannatanud, see kojukanne hilineb 400-500 inimesel, aga igal juhul on oluline, et riik selle pensioni toob ja keegi ei peaks sellepärast muretsema, sest see kindlustunne, eriti arvestades praegust olukorda, on ülioluline. Ja institutsioonid, kes sellega on seotud, tegelevad kõik selleks, et see raha jõuaks inimesteni, nii et seda kojukannet siis jätkatakse ka erandkorras peale kella 18. Me teame praegu, et selle hilinemise aluseks on aegunud andmed, mis teenusepakkuja vahetamisega välja tulid, aga see loomulikult inimesi ei lohuta, nii et praegu kõik need pingutused on suunatud selleks, et inimesi kiiresti aidata, et seda probleemi kiiresti lahendada ja inimesed oma pensionid kenasti kätte saaksid ja seal ei oleks viivitust ja küll pärast saab tegeleda sellega, kes on süüdi. Ja valitsuse istungil kiitsime heaks siis 19 päevakorra punkti, paari asja toon esile. Valitsus siis suunas Sotsiaalministeeriumi valitsemisalale 1,4 miljonit eurot vaktsiinikindlustuse süsteemi väljatöötamiseks ja lisaks siis veel 12,4 miljonit eurot COVID-i ravimite kulude katteks. Ja välisminister andis valitsusele ülevaate möödunud aastal Euroopa inimõiguste kohtusse Eesti Vabariigi vastu esitatud individuaalkaebuste kohta. Ja seal on siis eelmisel aastal on siis Euroopa inimõiguste kohus lahendanud 107 Eesti vastu esitatud kaebust, neist 6 otsust kuuluvad ka avaldamisele. Ja pärast riigi seisukohtade saamist tegi siis inimõiguste kohus Eesti kohta 2 sisulist otsust, 2 kaebust siis tunnistas vastuvõetamatuks ja 2 kaebust kustutas kohtuasjade nimistust pärast seda, kui oldi sõlmitud, siis pooled sõlmisid ka sõbraliku kokkuleppe. Nii, aga aitäh minu poolt kõik. Kultuuriminister Tiit Terik, palun. Ja aitäh, tervist head ajakirjanikud. Vabariigi aastapäeva eel on hea meel tuua teieni valitsuse otsus, mis puudutab meie kultuuri ja spordi aasta ja elutöö preemiaid. Nimelt on üle 100 inimese nendele preemiatele esitatud ja 2 komisjoni on koos käinud, et välja selgitada siis need väärikad, kes saaksid 23. veebruaril Vabariigi aastapäeva eel need tunnustused ka kätte. Tunnustus on meie riigi üks kõige suuremaid tänu avaldusi, mida
mida me iga-aastaselt välja anname. Kultuuris 3 ja spordis 2 elutööpreemiat ning vastavalt siis ka 5 ja 6 aasta preemiat. Saavutused, mida need inimesed on teinud, on kindlasti ka teie abiga ühiskonna tähelepanu võitnud ja meie inimeste jaoks kindlasti väga oluliste tegudega. Nende puhul on võimalik ka välja tulla. Nüüd need nimed kindlasti huvitavad paljusid, kelle osas komissioni ettepanekud täna Vabariigi valitsus ka heaks kiitis. Alustaksin kultuuripreemiatega. Kultuuri aasta preemia oma lavastuse ja peaosatäitmise eest on draamateatri lavastuses Mephisto saanud Kertu Mappel ja Juhan Ulfsak. Teiseks prosaist, tõlkija ja orientalist Rein Raud eelmise aasta väljapaistvate tööde eest. Kolmandaks muusik Taavi Kerikmäe. Neljandaks Kumu püsiekspositsiooni eest Kadi Polli ja Linda Kaljundi. Ning siin aastapreemiatest viimasena linnaehitusliku uurimuse lõpetamata linnmeeskond. Ja kultuuri elutööpreemia, mille suuruseks on 64 000 eurot, otsustas valitsus anda kunstiajaloolasele Jaak Kangilaskile, arhitektuuri akustik Linda Madalikule ning tõlkija ja literaat Mati Sirkel on samuti elutööpreemia laureaatide nimistus. Nüüd rääkides spordi aastapreemiates, siis loomulikult nii nagu palju on tooni andnud eelmisel aastal toimunud olümpiamängud, ka siin spordi aastapreemiate puhul annab see tooni. Üks aastapreemiatest on Eesti EP naiskonnale kuldmedali eest Tokio olümpiamängudel ja samamoodi olümpia lainetusest tuleb ka Katrina Lehise personaalne aasta spordipreemia. Rasmus Mägi oma tõkkejooksu 7. Koha eest. €64 000 spordipedagoog Kaarel Silmer ning üle poolesajandilise sulgpallitreeneri ja valdkonna arendaja kogemusega. Enam kui 100 esitatud kandidaadi hulgast ja preemiad antakse neile üle 23. veebruaril Teaduste Akadeemia saalis. Nii et palju õnne kõikidele laureaatidele ja kindlasti ka nominendid, kes esitati, on väga väärikad ja ainuüksi selles nimekirjas olemine on ka juba väga selge ja suur tunnustus. Aitäh! Haridus- ja teadusminister Liina Kersna, palun! Aitäh! Tõesti üle pika aja saab rääkida headest uudistest, et ka minul on hea meel öelda seda, et valitsus kinnitas täna Viidemani keeleauhinna selle aastase laureaadi ja siis ka teaduse preemiate laureaadid. Ja olukorras, kus meil maailmas on 26% teadlastest naised, olukorras, kus vaid 1% patendiomanikest on naised, olukorras, kus vaid 25% idufirmade meeskondades on vähemalt üks naine, saame meie täna öelda seda, et kõik suurimad preemiad läksid just nimelt naisteadlastele. Alustame kõigepealt Viidemanni keeleauhinnast. Viidemanni keeleauhinna saab selle aastal Mare Koit, kes on fenomenaalne inimene, kes on viinud kokku kaks väga erinevat teadusvaldkonda, nimelt keele
ja matemaatika. Tema on inimene, kes juba aastast 1970 on rajanud keeletehnoloogia ja arvutitehnoloogia koostööd. Ta on juhendanud väga paljusid üliõpilasi ja me saame öelda, et tänu Mare Koidu väga pikaajalisele, järjepidevale ja veenvale tööle me saame täna kasutada nutikaid masinaid eesti keeles. Ja see on tegelikult meie eesti keele püsima jäämisel üks võtme tähtsusega tegureid üldse, et kui me saame masinad rääkima korralikus eesti keeles, siis me võime olla võrdlemise kindlad, et meie eesti keel jääb ka püsima. Nii et 65 000 eurone Viidemani keeleauhind läheb siis seekord Mare Koidule väga palju õnne talle. Ja teaduse elutööpreemiad lähevad kahele väga tuntud naisele. Ma usun, et me kõik teame neid Ingrid Rüütlile ja Ene-Margit Tiidule. Palju õnne neile. Kus juures, kui ma hommikul pärast valitsuse otsust mõlema prouaga ka rääkisin, siis tuli välja, et nad on teinud oma vahel ka tihedat koostööd. Nad on ka kirjutanud üheskoos raamatuid, kuigi mõlemad esindavad jälle väga erinevaid valdkondi. Et nagu te teate, siis proua Ingrid Rüütel on Eesti etnomusikoloogia rajaja ja üks teenekamaid rahvamuusika uurijaid. Ta on talletanud tuhandeid rahvalaule ja osalenud väga mitmetes teadusfilmide projektides ja sealjuures ka väga värvikalt rääkinud sellest valdkonnast, mida ta uurib. See on hästi suur roll mõlemal, nii Ene-Margit Tiidul kui ka Ingrid Rüütlil, et nad on oma valdkonda populariseerinud. Ene-Margit Tiit on ka teile kindlasti väga hästi teada proua, kes on matemaatilise statistika õppesuuna aluse panija Eestis, kes on olnud väga pikka aega ka selle suuna õppejõud ja loonud ka uue põlvkonna statistikuid, kellest meil ka täna siin ka COVID-kriisis on olnud väga palju abi, et me oleme suuresti ju toetunud otsuseid tehes ka matemaatilisele statistikale. Nii et väga palju õnne Mare Koidule, Ingrid Rüütlile ja Ene-Margit Tiidule, kuna homme on ka rahvusvaheline naised teaduses päev, siis mul on tõesti hea meel, et need väärikad auhinnad kõik läksid naisteadlastele. Siis valitsuse istungist veel, et me muutsime hariduse infosüsteemi andmebaasi põhimäärust ja lihtsalt teadmiseks, et nüüd sellel aastal, kes lõpetavad kutsekooli ja kõrgkooli, saavad edu.ee aadressil elektrooniliselt oma tunnistusi näha või siis ka töökohtadele kandideerides neid tunnistusi kasutada. Praegu on siis nii, et üldhariduskoolide tunnistused seal juba on olemas ja me püüame siis teha nii, et ajapikku lisame sinna ka varasemalt siis kutsekooli ja kõrgkooli tunnistused. Hetkel neid seal veel ei ole. Aga no kahjuks ei saa ka mina üle ka ümber COVIDist. Et meil on praegu teada olevalt siis üle Eesti 521 koolist 12 kooli, mis on tervenisti distantsõppele suunatud, kuna koolis on nii laialdaselt COVID-viirus levimas. Eelmise nädala küsitluse järgi me saame öelda seda, et 521 koolist 113 oli mingis osas distantsil. Enamasti on nii, et on mõni üksik klass distantsile suunatud, kus viirus on saanud levima, või siis on kooli aste suunatud. Nii et lausalisi distantsõppele suunamisi on meil praegu vähe. Arvestades seda kõrget nakatumise fooni, oleme me suutnud hoida haridussüsteemi avatuna. Eelmise nädala kiirtestimise tulemused näitasid seda, et kokku siis üldhariduskoolides ja kutsekoolides me tuvastasime 6500 kiirtesti positiivset. Nendest muidugi valdav osa on üldhariduskoolide õpilased. 5,1% testitud üldhariduskoolide õpilastest andis positiivse tulemuse. Ja nii kutsekoolide kui üldhariduskoolide õpetajatest siis kokku 800 andis kiirtesti positiivse tulemuse. Kokku testiti 21 000 töötajat.
Mis ma tahan öelda? Ma tahan öelda seda, et kindlasti nii nagu tervishoiuasutustes on ka haridusasutustes probleem tööjõuga. Inimesed nakatuvad ka 2 korda vaktsineeritud. Paljud õpetajad on ka tänaseks 3 korda vaktsineeritud, aga ka nemad võivad nakatuda, kuigi nad põevad väga tagasihoidlike sümptomitega, aga siiski nad on koolitööst eemal. Osad annavad küll tunde distantsilt, aga me tegime Haridus- ja Teadusministeeriumi poolt siis asendusõpetajate programmi ka lepingu selle aasta lõpuni, et koolid, nii kutsekoolid kui üldhariduskoolid saavad kasutada asendusõpetajate programmi õpetajaid 2 nädalat ja 80 tundi ühte õpetajat, nii et kui koolides on probleem, et õpetaja on isolatsioonis või haigestunud, siis pöörduge asendusõpetajate programmi poole, et nad saaksid teid aidata. Meil on seni rohkem kui 5500 tundi on juba asendusõpetajad koolidele abiks olnud ja ülikoolidest ka jätkuvalt nii Tallinna kui Tartu ülikooli haridusteaduste tudengid on valmis minema abiõpetajatena koolidesse appi ja seal on enam kui 7500 tundi on olnud juba tudengid koolidel abiks ja nad on jätkuvalt valmis, nii et kasutage palun seda võimalust, kui te olete töötajatega hädas. Ja teine teema, millest ma tahtsin rääkida COVID-i kontekstis, on see, et eelmine aasta me väga kiiresti ülikoolidega valmistasime ette koolilõpetajatele, nii põhikoolilõpetajatele kui gümnaasiumilõpetajatele kordamiskursused eksami ainetes. Ja need läksid väga hästi. Me tegime seda matemaatikas, eesti keeles ja inglise keeles. Kokku oli 7500 osalejat ja tagasiside nendele kursustele oli väga positiivne. Sel aastal me pakume samuti tasuta e-kursuseid lõpetajatele, nii põhikooli kui gümnaasiumi lõpetajatele, aga me oleme oluliselt laiendanud veebikursuste mahtu. Ja nimelt selle aastal siis lisaks tavapärastele eesti keele, matemaatika ja inglise keele kursustele me pakume nii põhikoolis kui ka gümnaasiumis ka keemia ja füüsika ettevalmistuskursust või kordamiskursust eksamiks. Ja kokku on siis ülikoolidega meil kokku lepitud, et 11 kursust tuleb koolilõpetajatele. Seal hulgas ka eesti keel teise keelena põhikooli lõpueksamiks. Ja minu poolt kõik, aitäh! Aitäh! Nüüd on võimalik küsimusi esitada. Palun küsige läbi mikrofoni, olge oma nime väljaanne ja kellele küsimus on suunatud. Ja kas on küsimusi? Siin esimeses reas, palun. Kertu Mooste Delfi toimetusest küsimus peaministrile. Te ütlesite, et nüüd 17. veebruaril ei ole lootust, et COVID-tõendel kaoks, aga millal siis oleks lootust, et see kaob? Kas me räägime nädal, kuu? Siis kui me saame selle nakatumise ja haiglates selle koormuse alla, et nii nagu me ütlesime, et 25 nakatunud COVID-iga haiglas, siis sümptomaatilise COVID-iga haiglas päevas juurde kas või sellest vähem. Aga praeguse seisuga eile oleks olnud see, et kui nüüd järgmise igapäeval oleks olnud 21 inimest haiglas, siis me oleksime 21. olnud seal kohas. Aga kuna täna on 39 ja siin kolmapäeval oli 74, see ei ole lihtsalt võimalik. Meil on tulnud haiglates väga suur kasv, nagu mina isiklikult ka siin ennustasin ja vaidlesin, et see tõttu me sidusimegi selle kriteeriumitega. Nii et sisuliselt terviseamet ütleb seda, et praegu isegi kui me läheb nakatumine nüüd langusesse, siis 2-3 nädalat me tõenäoliselt näeme haiglates veel kasvu ja siis hakkab langema. Elumõtluslepik kanal 2 uudistest. Ma küsin Tiit Erikugu Keskerakonna esindaja käest, et kuidas siis on, et sai nüüd see kuupäev toona paika pandud, aga tulemus, nagu peaminister ütleb, on see, et tegelikult, ja nagu näitab ka statistika, et enam ei vaktsineerita, aga meil COVID-pass ikkagi 21 ära ei kao. Kas see võitlus oli nagu mitte mõistlik või kuidas seda öelda selle kuupäeva osas? Aitäh! Eks need arutelud poliitikas on loomulikult olulised ja nii nagu ka on varasemalt mainitud, siis loomulikult ei minda ju ühte kuupäeva raiuma kivisse lihtsalt sellepärast, et midagi sellel hetkel ainuüksi juhtuks sõltumata sellest, milline on keskkond, kus me oleme ja tegutseme.
Tõepoolest kokku lepiti koalitsioonipartnerite vahel, et juhul kui tingimused on sellised, siis meil on võimalik liikuda järgmise sammu juurde. Ja täna me näeme, et need tendentsid täpselt sellised veel ei ole, mis võimaldaksid meil ühte või teist järgmist sammu astuda. Nii et loomulikult me väga selgelt jälgime hospitaliseerimise numbrit, väga selgelt neid soovitusi, mida teadlased jagavad. Aga veel küsimuse alguse juurest, et poliitikas alati need vaidlused on olulised, kus tehakse plaane, et juhul kui me saavutame teatava olukorra, siis on võimalik astuda järgmine samm. Et eks selle protsessi käigus me oleme ka varem näinud olukordi, kus poliitikud teevad võib-olla plaane, aga keskkond muutub kiiresti ja siis tuleb oma plaanid ümber vaadata. Kas need ultimaatumid kuupäeva nõudmisel ei olnud mõistlikud, et seda sa võid siiski tunnistada? Eks me loomulikult tahame ju mingeid märke maha panna selles mõttes, et kui me saavutame teatava olukorra, et siis me saame astuda järgmise sammu. Kas te nüüd tahate siis uue kuupäeva paika panna või jääb see nüüd niimoodi, et siis kui jõuab 25, siis see kehtestatakse see COVID-passi nõude kadumine? No ma arvan, et täna on mõistlik vaadata seda, et mis dünaamikas me liigume hospitaliseerimise numbriga ja siis vaadata, et jah, ühel poolt on ju aru saadav, et me kõik soovime seda, et olukord läheks paremaks ja see saab olla ju väga selgelt, nii nagu on ka kokku lepitud seoses sellega, mida meil haiguse foon näitab. Kas on veel küsimusi? Kui rohkem ei ole, siis pressikonverents on lõppenud. Aitäh teile!